Tere, minu nimi on Ragnar ja täna oleme külla tulnud härra Andres Liivile, kes valmistab enda käsitöö jerkilante, kummilante, putukaid ja taastab ka igasugused muid lante. Värvib, teeb, kõik on käsitöö väga lahe. Vaatame, kuidas tema siis oma asju teeb. Et kus tuli teile see mõte, et hakata nüüd siis ise valmistama käsitöölante? No eks ta ikka tulebki sellest, et keegi on saanud mingisuguse landiga kala või on endal olnud kunagi mingi huvitav lant, huvitavat värvi, kas on põhja jäänud või ei ole enam seda kusagilt saada. Et tekiski nagu mõte, et prooviks siis, et kas suudan ise siis teha mingisuguse landi ja sellesse kõik on nagu alguse saanud. Ja okei, et ma saan aru, et lant tegid ooriku ja kuidas see siis katsetamine on, et teed mitu erinevat mudelit, sarnast lanti või keret, et mis moodi see keere näiteks tööle panna või kuidas see asja välja näeb? Teedki omale, sul on mingi idee, teed omale tooriku, tünnis kaalud ära, et kui sul on mingi idee, et kas ta on sul siis uppuv, aeglaselt uppuv, ujuv, paned raskused, konksud, lakid ära, lähed mere äärde proovima, töötab, ongi sul prototüüp olemas. Mina praegu olen läinud seda teed pidi, kuna mul nagu see ruum ei võimalda, siis toorikud ma tellin. Toorikud on kõik tammepuust. Siis kelle käest ma tellin, ta on mul nagu ette ära puurinud need toorikud ja siis ongi toorikud olemas, on tehtud tabel, siis kui palju mis raskust kusagile läheb, siis vastavalt toorikule siis valan omale raskused ära. Osad siis teevad ka niimoodi, et valavad raskused ja siis panevad nad siia sisse. Mina lähen siis seda teed pidi, et mina valan. Ehk siis eelnevalt pandud raskused siis kaalu peal, siis kaasipõletiga sulatan ülesse, valan oma raskused ära, jahtub maha, siis osad kasutavad, pahteldavad need augud ära, mina panen epoga, mina kasutan mööbli tappe, lasen epol siis ära kuivad, ära taheneda, lintsaega lasen maha, need ääred, mis nüüd jäävad, lasen raspliga maha, siis viimase lihvi ma lasen siis talt lihvi aga ära, lihvin nad ära. Siis on ta nagu ütleme kruntimiseks valmis. Aga mis moodi need konksukinnitused asjad, et Lähme nüüd selles mõttes nagu step by step edasi, et siis on ta valmis, kuidas keegi nimetab kruntimiseks või. Ehk siis ju puu imeb vett. Nüüd meil on vaja teha siis niimoodi, et ta enam imeks omale vett sisse. Siin on nüüd kaks varianti. Et kas siis me paneme tooriku laki sisse marinaadi ööpäevaks, et nüüd ta imeb siis laki endale sisse, poorid täis, tekib nagu vee resistants, et augi ambad, et siis enam muidu kui seda ei teeks, ütleme ka pealispind või lakk on nagu vilets, et siis ma pakun välja mingi
kahe tunni peale või noh, kui ütleme, haug on juba võtnud või et on olnud seda, et püüad ja mõtled, et miks ta ei mängi või miks ta nii sügavalt tuleb, et ongi juba lant on juba vett täis. Teine variant on siis niimoodi, et kohe, näiteks praegu, mida ma teen, ongi niimoodi, et ma krundi asemel kasutan epot. Et ma panen epot ja ütleme, mingi viis kihti läheb praegu epot. Hetkel ma ei pane sinna sisse mitte midagi muud, ehk siis kohe epotan umbes 4-5 kihti olenevalt. Ja siis kui nüüd ütleme, ta on siis ära epotatud, kõik on ilus, ei ole mingeid mulle, mitte midagi, siis karestan ära. Kõik teeme kummi kinnast tega, et ei jääks rasva landi peal. Ja tähendab, nüüd jäi veel üks operatsioon jäi vahele, kui ma olen ära lihvinud, kõik on kummi kindaga, et ei jääks siia rasva ja pesen ta ära siis atsetooni ja pintsliga. Õhuga puhun ära, et võimalikult mingit tolmu, mitte midagi ei jää. Siis... See on siis, et värvid ja asjad hiljem pärast paremini peale, eks see lõppimistus ilusam oleks? Ikka. Ja siis ongi. Karestan ta ära, noh, mina olen isegi, jah, võib-olla läinud ka juba vähe lolliks. Ma olen isegi, ma ei tea, kuni 800 paberiga isegi veel seal teinud. Et mida, jällegi on nii, noh, siis krundin ära, jälle mitu võimalust. Kas lihtsalt pulverisaatoriga lasen valgeks, noh, siin olid mingid täpid, mida ei pannud tähele, lihtsalt praegu on siin. Noh, tehtud mingit pahtliga paar väikest parandust, et pärast lihvin ära, mida siledam on see pind, seda parem ka see lõpptulemus on. Ja siis, kui ütleme see toorik on krunditud, siis hakkame värvima. Võtame siit ühe mingi vana tooriku. Nüüd on ta siis ära krunditud. Miks pärast valge? Ehk siis, kui ta oleks hall või mingi muu värv, siis nüüd siia peale mingit teist värvi panna, siis see hall kumab nagu läbi. Mm-hmm. Et siia sa ei saa panna ju sendist värvi kihti. Ei saa, jah. Ehk siis see valge ongi nii. Ja siis proovin järsku värvida midagi. Kas kõik need asjad on sul siis enda välja töötatud ja enda katsetatud, et mis moodi see valge värv taustaks ja see kõik see värvimine ja või olete kuskilt informatsiooni leidnud, et mis moodi seda õieti teha? Ütleme siis niimoodi, et olen käinud koolitusel, kursustel ja olen suutnud siis ennast ka, ütleme, kuidas nüüd öelda siis, landi tegija juurde ennast õpipoisiks nagu sebida. Mm-hmm. Küll mitte Eestis, et Eestis on ta ikkagi niimoodi, et üritab kellegi käest midagi küsida, siis sa oled kohe nagu konkurent, et kõik, noh, YouTube järgmine, et YouTube'is on hästi palju seda infi, noh, mida saab ja kui sul mingid algtõed on olemas, siis sa nagu võib-olla sa selle keelt ei jaga, eks ole, aga sa saad juba nagu põhimõttes, ja, sa saad aru. Sa näed seda kasvi käsitsi teevad midagi, et sa saad sellest protsessist aru, ja, mida ja, ta teeb. Ja järjekord või noh, mis värv läheb alla, mis läheb peale, et jah, ütleme niimoodi, et midagi tuleb endal katsetuste käigus, aga ikkagi YouTube'ist tänapäeval on seda ikkagi hästi palju. Mina olen rohkem, ma olen jälginud nüüd võib-olla ühte Soome, ütleme, et väga kõvat tegijat. Et ta teeb ka, ütleme siis, ma ei tea, millest milleni, et hästi, noh, hästi kihvt, et noh, sealt mingid või noh, nagu mingid nippe või kudapidi või mispidi või
ja noh, ütleme siis nii, et ega noh, teine mure, mis on see, et Eestis ei ole mitte midagi võtta. Värv asja. Et kõik hetkel mina küll olen tellinud Soomest. Aga noh, sealgi on nüüd ütleme nüüd mingid asju ei olegi võimalik tellida ja ongi seal ütleme interneti poes on nagu selline klausel, et ainult siseriiklikuks kasutamiseks. Siis on keegi tuttav soomlane, tellib omale ära koju ja siis postteelena. Täpselt nii ongi ja siis kas mingi Soome landi tegi ja siis tellib endal, aga see on kõik jälle niivõrd pikk protsess ja et jah, nagu selles mõttes kummaline ja ega Soomeski on, oleks ju tore, kui ta oleks ütleme kuskil Helsingis, siis ütleme Soomes kõik siis ütleme mingi poed või interneti poed, kes siis tegelevad mingi landi ehitustarvikute müügiga, siis ütleme need asuvad kuskil kõik alates 400-500 kilometrit Helsingist. See Oulu kanti. No ütleme Kesk-Soome ja nii edasi, et nagu kummaline. Aga proovime siis midagi värvida. Kas te püüate ainult haugi või siis muikalu ka? Püüame muikalu ka, aga praegu on nagu ikkagi lemmikuks on jäänud ikkagi haug ahvel. Ja mis teil isiklik rekord on? Isiklik rekord on 30 grammi alla 10. Et ei ole veel jõudnud 10 klubisse? Ei ole veel 10 klubisse jõudnud, aga minu tüütud lantidega on neid 10-sid ikka päris mitu tükki saada. Aga lahena. Ja see kümnenen siis ka pärit Soomest? Ikka. Et praegu kuidagi jah, kahjuks ongi niimoodi läinud, et ikkagi suurem osa sellest kalapüügist toimub ikkagi Soomest. Aga kas ta siin suur paat ja kõik asjad ja autoga käia ja kas see lõppkokkuvõtteks kulukas ei ole? Aga ei hobi vajab toitama. Jah, ja see kalastus hobi on kallis. No, kõik hobid on kallis. Hetkel ma kasutan siis lahustipõhiseid värve. Et lahustipõhise värvi puhul mulle meeldib see, et ta on kohe kuiv. Ma vesi või see asetoon, mis ta on, siis aurab seest välja ja kohe võin katsuda, siis ütleme selle vee põhise värviga, siis sa pead hakkama föönitama, kuivatama. Hetkel mul nagu meeldib nagu see rohkem. Püssi kasutan hetkel siis nõelaga 0,3, kuna noh, ei ole Rembrandt ja ütleme ikkagi terve, noh, ütleme suurem osa ikkagi kõik kasutavad siis igat sorti šabloone. Et noh, keegi ei ole nüüd ja siin hakkab siis mingisuguse pintsliga peale maalima. No ma ei tea, või siis noh, aerograafiga midagi ütleme siis värvima või et ütleme sellised abivahendid on. Et noh, need on siis ka noh, saab ise paberist mida iganes noh, mida iganes noh. No, fantaasia on viiritud selles suhtes, et ta kõike teha. Mida iganes, et noh, samamoodi saab kõike neid nurki asju, kõike saab kasutada. No, mis idee sul tuleb, et noh, sa võid nagu teha siis ütleme siis nagu mida iganes. Moodi soomust, tavaline sääsevõrk või pesukott. Kõik mida, et noh, päris nüüd ei ole niimoodi, et nüüd ma võtangi kätte
hakkan siin joonistama, et nii kõva kärbes nagu ei ole. Aga kas keegi, kui tellivad aita asju, kas keegi on mingi pööras ideega ka tulnud, tema tahab sellist asja? Kõik on võimalik. Vastu tulles kliendi soovile, tahan sellist. No, siis proovime selle kliendi soovi täita. Et selline nagu Nemo. Et ega siin ka selles mõttes midagi rasket ei ole. Ja suht suured konksud ja? Jah, konksud mina kasutan 3-0. Okei. Ja igale poole pisikene logo peal ja kaal ka 86 grammi. Aga kas see Erki võiks see siis eriline varustus ka või millega seda kanti loopida? Kas tavalises spinninguga ei öelda, et minna ja loopida, et saab sellega või? Siis peab olema päris ikkagi Erki ritv on jah oma selle kaalu, landi kaalu poolest on juba raskem ja jäigem ritm hästi ja mina püüan multirulliga. Aha. Et ma isegi juba tavalist plekki ja kõike seda muud püüan multirulliga. Kas on siis nii palju parem rull või? Ma tean, mul on ta kuidagi nii käepärane ja minu meelest on ka visked täpsemad. Et ma olen nii multirulli usku läinud, et võibolla ainult Saaremal siis, jah, seal ma võibolla siis käin, siis aspelrulliga püüan. Et üks on mul niisugune rit ja teine on siis 8,6 jalga, see on siis kuni 140 grammi. Et siis juba suuremaid jerke loopida. See on küll nüüd Soome käsitöö. Korralik suur särgma. Ja see on nüüd hästi aeglaselt tuppu. Aga proovime siis midagi. Teeme siis mingit segu valmis. Et vaatame siis, kuidas nüüd meistrimees oma lante värvib. Midagi ka teisele silmaringile kui ainult siia töökabinetti. Kuidas siis muidu kanti teritakse palju? Ütleme niimoodi, et no mis ma olen teinud praegu 2,5 aastat. Ja selle aja jooksul ma olen vist järke müünud. Ma pakun mingi 9 No, mingi moment läheb hullumaja. Aga ta on ikkagi niisugune kevade ja sügise teema. Kas enam vähem miinimum vahekord on 1-1. Kas rohkem toodangut läheb Soome või Soome, Eesti? Soome. Kuna ma ise püüan nagu rohkem Soomes, siis tegelikult nagu idee või see ongi nagu rohkem Soomes. Et ma ei tea, kui õige see nüüd väita on, aga see haugi püük on natukene ikkagi erinev. Natukene erinev, ikkagi Eestis ja Soomes, kui sa võtad, et Soomes võib olla roo ääres 3 meetrit vett, meil tavaliselt Saarema rannik on, vaadad, seal 50 senti. 50 senti vett on, jah. Teine kord, et sõidad avamerele, kus siin vist laiduda vahele ja seal on ka... No on sügavaid kohti ka ja...
kuidas teie neid plante muidu siis turustate või niimoodi, et... No nüüd hakkab Eestisse ka poodidesse kindlasti jõudma, et muidu ma olen jah praegu Soome, ka siis läbi, kas siis kalaviidid on tellinud endale proovimiseks, asi on sobinud ja siis on nad nagu tellinud, siis ütleme nagu, kui nad osutavad nagu teenust, et siis nagu firma kingitus või. Ütleme praegu on jah, ikkagi hästi palju on, ütleme siis 70% toodangust on läinud ikkagi Soom. Ja... Nii, nüüd võid katsuda, asi on kuiv. Täitsa kuiv. Noh, kui sa praegu paljasta näppudega, aga... Või ma... käed... Nüüd on lait uksis. Aga ütleme, jah. Värv kuivab juba õhus ära, kui küsimus välja tuleb. Ütleme enam vähem niimoodi. Et praegu, noh, ütleme... Praegu meil tekib hirmus materjali kulu, et nagu idee oleks ikkagi see, et ütleme, kui sa teed mingit ühte värvi lanti, näiteks 10 tükki, siis on sul kõik operatsioonid, ütleme, noh, praegu pesed jälle püssi. Ei, no, see on step by step, ja, et värvi siin on see nagu... 10 tükki ette ära ja siis võtad uue värvi. Ja, et siin on nagu ütleme siis on nagu siis värvikulu on niimoodi, kui hakkad ühe teel, et siis jälle pesed ja jälle järgmine värv. Aga siis Soome klient on Ländis ka nõus rohkem maksma? Ikka, sest Soomes on praegu käsitöö Ergi hinnad tõusnud nii meeletult, et see, mis nad olid võib-olla poolteist aastat tagasi, siis mina julgen väita, et on tõusnud 2 korda. Ja mis sugune lant on nagu, näiteks kui mul täna tekib huvi, et ma tahaks tellida ja proovida Ergi püüki, et... Eestis ma küsin 25 euri landest. Jah. Ja soomlased on nõus maksuma 50. Täpselt nii ongi. Sellest hakkab hind. Ossa... Sellest hind hakkab. Näiteks see lant, mis on üleval... See suur särg. Jah. Seda on sul võimalik osta eBay's 150 euri. Mis asja? Jah. Ja toob ta siis kala ka? Ikka. Aga mõtlengi, et see on võimalik eBay'st osta 150 euri. Soome kendel. Väga ägeme. Aga noh, see on ju paras nikeremine, et tee ja aega peab selleks olema, et lanti teha. Ja... Aga noh, ma... Äkki siis, kas need soomlased osad meist nüüd siis elatudki landi tootmises või kuidas see asja Soomes on? Et jah, nüüd vähe tehase moodi, aga tean ka inimesi, kes samamoodi, noh küll niuke vähe pereüritused, isaga vist kahekesi teevad. Ei või tihti, et siis aastas Soome jõuata augi võima. No, olen jõuata aastas. Eelmine aasta. Eelmine aasta sai vist käidud 7 korda või? Ja selle 7 korra peale kokku vist 60 päeva või? Toho, 2 kuud. Et noh, üldiselt jah, kuskil niimoodi nädala kaupa 10 päeva. Sellised tretid rekord on mingi 16 päeva jutti. Noh, siis käivad erinevad seltskonnad, ise olen nagu koha peal.
et pakud nagu tiiditeenust siis seal? Ma ei nimetaks seda niimoodi, ikkagi on mingi nagu sõpruskond või ei ole mõtet nagu edasi-tagasi nagu sõita, et siis lihtsalt siin mingi aasta ei võtnud puhkuseid välja, jäid nagu mingisugused puhkusepäevad, et siis lihtsalt otsustasin, et olengi teinud ühe niisuguse pikema variandi. Noh, ütleme nüüd siis tuli niisugune elukas. Niimoodi laias laastus ja siis paneme silmad ma tellin siis noh, mis tekib hull idee, kuhu mis värvi sa tahad panna, noh hetkel ma... Ei, kas need on ka siis eBay kaup või Eestis tuleb? Need on Eestis tellitud. Et mingi klepsu firmas, et ma tahan sellist asja ja... Jah, et siis ongi laias laastus valmis. Ja nüüd järgmine ongi see, et kuidas nüüd teda katta või millega katta, et siin on jälle erinevaid variante. Praegu ütleme jällegi suurem osa või hästi popiks on läinud epotamine. Ta on nüüd küll võib-olla keerulisem. Vanasti sai teda siis lihtsalt kastetud laki sisse, hästi kõva lakk, samamoodi mingi 5-6 korda, aga ikkagi ütleme see EFO on nagu kestab paremini seda haugi ammast. Et noh, idee järgi praegu võiks isegi kas siis epotada või siis ütleme noh, kastada laki sisse ja siis vahetad poolt, noh, keerata ringi. Ja nüüd olegi rohkem kuivama. 6 tunni pärast saab panna järgmise kihi. Kui nüüd ütleme, panna lakki. Nii kaua see kuivamise? See kuivab, jah, siis on nagu ütleme 5-6 tunni pärast on siis võimalik ütleme, panna järgmine kihne. Nüüd ütleme lakiga, laki puhul võib-olla on nüüd see, et alates krundis, trallalla, et kõik asjad peavad omavahel sobima. Hakkab kobrutama, jookseb maha, ütleme nüüd EPO puhul nagu seda ei ole. Et siin mul on mingisugune kuldvärv, siis see... Aga tavaliselt ma lasen neil seista kuskil ööpäeva, ennem kui ma siis kas lakin või siis epotan. Aga siis kui on värvitatud siis? Jaa, et siin ma lasen ütleme mingi ööpäeva või tavaliselt ükskõik mida ma teen, ma lasen kuskil ööpäeva seist vesen, et siis ta kuivab ilusti ära ja... ja epotamisega ongi see siis, epotad ära ja et ta tasaselt laiali valguks, siis on tehtud selline viski. Ta käib ringi, ütleme, temperatuur võiks olla 20-30 graadi juures, praegu on, ma olen taas mingi 24-25 graadi proovin toida see. Ja siis ongi, sa epotad ära, ma lasen üks mingi 15 minti tiirutada ja siis kas fööniga, noh, vaatad õhumullid. Lased korra üle, õhumull läheb... Need pole pehmeks ja läheb uuesti. Läheb katki see õhumull ja siis samamoodi järgmise kihi võid panna alates 6 tunnist.
Noh, siis need on nüüd siin natukene aega rohkem seisnud. Et... Suhtsukene pikk protsess. Ja ega see ütleme ei ole niimoodi, et noh ja ütleme 6 tundi alates, eks ole, võid sa panna selle järgmise kii, siis sa ei pea mitte midagi tegema. Ei alkoholiga teda pesema, ei karestama, ütleme alates mingisugusest 12 tunnist edasi, et noh siis on nagu soovitatav, ütleme siis kas siis karukeelega või mingi asjaga ta nagu ütleme vähekene kas karedaks või matiks lasta, et siis ta nagu haakub paremini. See protsess on siis nagu selline. Mm-hmm. Ja siis kui need asjad kõik on siis ütleme tehtud, värvitud, lakitud, siis need samad need kruvid konksud, need lähevad epoga. Kas ma sulle leian kusagilt ühe vana landi, ma mõtlesin, et ma võtan lahti. Mul on paar siin, millega mina auja siin Eestis püüan, aga mul ei olegi seda landi valikut eriti, et see mis on, sellega püüan ja siia vaani ei ole ükski jagus olnud landist, juhu siis ei ole vist suured kalad olnud. Näe, nii kõvasti jääb kinni. Et murrad ära? Murran ära. See on siis see Epo liimiga liimitud see... Ka jällegi siit ma ei ole seda Epot ostnud. On niisugused väiksed tuubid, et noh, ta ei kivistu nii kiiresti, et ma saan mingi 50 jerki saan näiteks kumid ära panna, sa näed ise. Jah, kohe läks katki. Ei võta siis seda ükski auge, ei võta teda välja. Ja nüüd on siis prügime kaup. No need on üks proovid katsetused. Noh, ja klubi ise on 25 millimeetrine noh, pikkus. Ja ei tule siit seest mitte ükski kala, ma ei tea niisugust kala, kes selle... Pai. No, jah. Ja siis jah, sellega ta jääb päris hästi ja jääb nagu sinna sisse. Ja mis, no käite Soomes haugi püüdmas ja niimoodi, et ehk siis teate ka, mis on näiteks Soome rekordaug üldse, mis on saadud. Soome rekordaug. Ohoho, ma praegu valetan sulle, kas nüüd alles just kevadel, kui me olime Soomes, kas keegi kuskil 19 kilo või? Just nüüd kevadel. Aha. Minu meeles, sest ma tean, et mingisugune oli seal Särgisalu kandis, oli sportlikul viisil spinninguga püütud, oli ka 18, no pea 19 kilo, aga minu meelest praegu kevadel keegi kuskil, kas oli järsku ka Tammisaari kandis, 1,25 m, ja ka oli, jah, minu meelest, kas oli lähes 19 kilo või? Ossa. Või oli isegi peale natukene või? See on väga, väga lahene. Ma just vaatasin Facebookis, seal keegi pani just üles, et seal, jess, et sai. No me oleme Soomes näinud siin 20-piseid lõhesid ja kui on välja võetud, et need on juba seal meeter 25 pikad ja siis mõtled, et noh, okei, lõhe on tõesti kiire kasvuga kalan ja kui meres ju tuleb noh, kuidas on siis jõest laskub merre ja 3 aasta pärast saab tagasi, siis ta võib olla juba seal 30 kilo nii. Aga see haugi kasv on nagu meil siis aeglasem, aga mõtte ikkagi, seda on ju 20 aastat vana kala, kui ta on juba nii suurna. Et jah, neid seal ikka trehvab, jah. Aa, kindlasti suur. Siis kalamehe jutud ja asjad, et silma vahe oli selline, et on ka neid juhtumeid. Ma kujutan ette, et seal neid jah, need pea... Ka teine kord on jälle niukene pikk, kuradi nagu püksirihm ja kõvasti üle meetri, aga sügisel kaal on nüüd mingi 5-6 kilo, eks ole. Ja teine kord on ta... Võib-olla nõksa peale meetri, aga filee nuga ei lähe küljest ütleme läbi. No. Kunagi üks mingi peale 9 kilo aug oli täpselt niimoodi, et no, filee nuga ei läinud läbi. No. Paks kui põrsas. No. Ja, et, no, see ongi täpselt niimoodi. Et... Tahtsin küsida, et vaatan, et siin on trossid rippuvad, et valmistate trosse ka või need on ikka, ostetud? Ei, ikka ise. Peale spinningu ja ketta ja tamiili üritan nagu kõik ise teha. Need on ka jälle. On USA's tellitud titaan. See on järgitross 45 kilo. Ja siis
siis on tava. Tava siis ütleme siis nii, kas tšigitamiseks või siis Blacklandi või asja püüdmiseks on siin nagu siis vähe õhemat trossid siis. Mis ilmaga on kõige parem augi püüda? Hommikul, õhtul? Mida siit teem ilm minu arust? No nagu Somgi ütleb, et kui on mökki ilm, siis ole kodus. Noh, ütleme niukene, päevitamise ilm. Et, ja, et mina laias laastus ikkagi üritan käia. No ütleme, normaalne inimene ei lähe. No. Praegu kevadise trippi ajal vesi oli alla 3 graadi. Noh, küll okei. Mitte nüüd ma ei läinud teadlikult, noh, sa paned aasta või pool aastat ette ja planeerid mingi reisi. Et see kord nagu lihtsalt juhtus niimoodi ja sügisel ka ikkagi üritad seda lükata nagu nii palju edasi ilis sügisesse, et noh, sa ikkagi, ikkagi otsid nagu seda trofeekala, et noh, seda augipulka saab siin ka püüda. Et see ikka rohkem on niukene trofee kala tagaajamine ja noh, see on ka kindlasti tähtis, aga noh, teine on jälle kindlasti see kvaliteet aeg ja seltskond, kes suga kaasas on loodus. Et laias laastus jah, no ütleme see järgi tegemine, värvimine on nagu ütleme niimoodi. Kas oleks võimalik näidata vaatajatele siis milline on siis üks korralik järgivarustus ka või? Ritve rull. Tõsine kalamees, et ritvas nii palju, et ei oskagi valida, mis on, mida nüüd kasutada. Või võijate niimoodi, et on 3-4 ritva koos lantidega, et kohe saad vahetada või? Jah, praegu ütleme ikkagi haugi püügi ajal. Mul on 2 ritva. Okei. On nagu töös. Ja üks on mu lemmik, ütleme sellega, ta on küll tundub ime, et ta on kuni, ta on 15-40, aga mina väidan, et ma viskan enda järke ja noh, Buster järgist ma ei räägi, täiesti... Et kaalu jaotus nagu paljast ära, see... Saab raskemid ranti visata, kui teha sõidab? No, mõtlen, et ma kummiluttide puhul 5-60 gramm ei ole mingi küsimus. Okei. Et tavalist Busteri järki sellega ei ole mitte mingi probleem. Siis nüüd ütleme juba suuremad, juba ikkagi jah, ütleme siis on lihtsalt vise on nagu täpsem. Siis mul on 8,6 jalane, seda on siis mingi 2,51, mis ta võiks olla. Et, suuremaid kummilut, raskemaid järke, siis on niukene 40-140. Jäik kaigalt. Olen isegi sellega ka päev otsa loopinud. Täitsa tiptop. Olen jäänud praegu abule truuks. Küll olen nad ise põhjalikult ümber ehitanud. Ehk siit ütleme, noh, poe praegusel hetkel on siin 1, 2, 3 on lisatud 6 laagrit. Oho. Et poest tuleb nagu... Ei ole midagi. Ei ole midagi. Plus siis noh, mingisugused muud disaini elemendid, jõulisem kaigas sai veel just nüüd siin kevadel, et olen siin päris mitmel olen neid ringi ehitanud ja teinud, et küll jah, siin tuleb siis juurde põhimõtteliselt kettahind. Pool on teine, madal pool.
ei ole see metallist sügava pool. Ma küll ei ole kaalunud, et kui palju nüüd siin see asi muutub, et muidu on ta on ainult siis selle välja tuleva võllil on nõel laager, ülejäänud kõik on buksi peal, võib-olla üldse mitte midagi. Mm-hmm. Aga kuidas on, et mul on räägitud nendest siis multirullidest midagi, et see on nagu siis vana neuskaja kettas, et kui sa ikka näpuga ei pidurad, siis on viskab sassi ja kõik asjad. Ja ikka juhtub, jah. Et ega siin ongi siis kõigepealt, kui hakkad harjutama, lihtsalt keerad peale oma need siis sidurid ja asjad ja siis hakkad vaikselt õppima ja kui juba hakkab kätte tulema, siis hakkad kas või ühe kaupa neid ära võtma. Ma ei tea, noh, jah, võib-olla mõni viskab aspliga vähe kaugemale, aga noh, püüad ju paadist, et sa saad alati lähemale minna kaugele. Ei ole sul vaja mingit 100 meetrit visata, et... Ega keegi oli ütled, et see just see suurkala on seal kõige kaugemal. Ei, et jah, ma ei tea, mina olen praegu jäänud multirulli nagu usklikuks, et okay. Ma haspliga... Proovin ühte kätte ka võtta siit. Võtta. Võtame selle siit. Ja... näe, ongi. Ma olen vaatanud poes mingid päästikud ja asjad on, et mis asi see on, aga... Ja siis kui viskadki, siis sa hoiadki kergelt täppu niimoodi peal. Ja siis ennem kui... Kuupäeva kergelt käib ringi. Mul ei ole sulle võrdlust tuua, mis ta tehase poolt on. See on praegu hooldamata nüüd peale käimist, et peaks ta korra ära. Võtad lahti ja puhastad ja õlitad. Ja... Väga lahene. Siis... Niuksed asjad on seal sees. Ahaa! Ja kohe spetsioon tehakse ja niimoodi. Kõike saab ju internetus. Ja ma just mõtlengi, et keegi on välja mõelnud, et... Kõik näiteks originaalist tuleb see Tamiili juht ja on bukside peal. Nüüd on siin laagrid, need on kergendatud. Madal pool laagritega põhjahammakas oli vanasti lihtsalt peale surutud. Mm-hmm. Siis ütleme, mingi aeg oli ta ühe laagriga, tänasel päeval on ta juba kahe laagriga. Mm-hmm. Aga kuidas see asi, see, kui keerid, et ta liigub siin. Aga mis siin sees on mingi võidil siis, et ta liigub või? No, see on nagu see tigu ülekanne. Jaa. Mis hammakates saab ta ülekande ja no, need on ka erinevad, siis osad on kui viskad, käib see ringi on ju, aga osadel ta jääb seisma, kui sa viskad. Ma kasutan võib-olla aastas korra haspelritva, et mina olen nagu multirulli usklikuks läinud. Kas mõni punane kala on ka siis võtnud neid järgi asju Soomes? Soomes eelmine kätte ei saanud. Eelmine aasta 10. aprill Turus. Okay. Ja seda nänti. Seda Jerki võttis. Toho. Aga konksu küljes oli soomus, ma ei tea, see kalakiidi vend oli siis mingi bioloog või keegi, siis üldse ta saadab talle uurima siis, mis on, aga soomus oli kuskil... Korralik suur lahe. Jah. Et viskasid pähe kinni teiselt. Võib-olla ka, aga tegi päris ilusat tantsu, aga kätte ei saanud. Väga lahe ja siis need landid, kuidas sa oled ise ka kuju mõelnud või poekauk ja need? Need on siis tellitud Rootsist kehad, lihtsalt toorikud. Mm-hmm. Juba valmis toorikud ise olen siis värvinud. Siis pannud fooliumi peale. Et täpselt ka sama moodi, et siin alates 13 grammist kuni 22 grammini on nad siis need on 22 grammi, need on 22 grammi, 18 grammi. Et põhimõtteliselt, et Eesti kalustuspoodidesse teil asja ei ole,
Jah, Soomes, no ma ütlen, nüüd on Eestis siin hakatud ka siis ütleme, noh, kingiti üks Saarema käsitöö. Peaks niili olema. Et nüüd ta jõuab siia ka, et ma olen Soome, ma olen pakkunud neid Eesti tavalisi plekke, noh, need nad ei taha üldse kuulda ka mitte midagi, et ainult siis ütleme mingisugust sellist kaupa, et aga see oli lihtsalt niisugune näpuharjutus, et kindlasti ma neid nagu tegema ei hakka, et rendele prooviks, noh? Jah, et noh, siin ka tuttavatele ja niimoodi ja kingituseks ja kingituseks on mul ka siis noh, nagu karbid olemas, kui keegi tahab sünnipäevaks, juubeliks, ma ei tea, milleks iganes on mul olemas. Ilusesse karbid. On mul karbid olemas, erinevat sorti. On olemas erinevat sorti neid karpe. Saadki ta panna. Siis on võimalus näiteks tahad sõbrale teha kingitus, siis on võimalus, ma teen filee kahvleid. Väga lahe. Ja siis tuleb ka Jergi kujuline pudelihaue. Toho. Noh, niisugune kasutan igasuguseid vanu kahvleid. Ja väga. See, ma vaatasin enne, et see on siukene... See on hea tugev, ma neid traadist, ma neid ei taha. Noh, ma olen teinud ka neid jälle erinevaid, et otsas on lusikas, saad sealt selgroo kõhust. Vere ära tõmmata ja siis tuleb järg koos pudel jauaega või siis tahab kapimagnetit järgi kujulis, noh siis saadki omale mingi komplekti, võib peale värvida, kirjutada, noh selles mõttes jällegi mida igaves. Samamoodi, noh, et anna asjale uus elu, et ära viska ära, ütleme, vanat mingit plekklänti, eks ole, mingit roostes, noh, siin on nüüd midagi järgi jäänud, paar tükki üle on samamoodi, üks vana salmo värvitud ära, et nagu sellised asju olen siis ka nagu teinud, et